Yatiyäwinakampi sarant'askakiñäni aka alwatan, jichhax markachirinaka jumanaka yatipxtapï, aka urunakaxa niyapiniwa Semana Santa urunakankaraktan. Ukatjamaw jichhaxa khaysa Copacabana markaru walja markachirinakawa sarantapxaraki. Janicha ukhamaxa Copacabana mä centro de peregrinación ukhamarakipï, niya pä maratawa sitata akhama waynanaka, tawaqunaka, markachirinakax kayuki qallantapxi sarantaña. Niyapiniw uksa markarusa puripxarakpacha. Ukataw aka alwatanxa aruskipt'añäni khitimpi, akaxa kullaka Rosa Jalja, jupaxa niyasa periodista, yatiyiri ukhamarakiwa khaysa Radio Copacabana uksa tuqina. Kullaka Rosa, jumampi arunt'asiñäni, kamisakis jikxatt'asta, yatiyanipxita kunjamasa niya Copacabana markaxa katuqt'araki aka peregrinos markachirinakaru. Aski urukipanaya. Aski alwakipanaya, William, arunt'asiñäni aka canal Abya Yala ukar arunt'añäni quta thiyatpacha. Ukhamaxa niyapunirakiwa peregrinonakaxa yaqhipanakax purt'anxapxiw Oruro, Potosí, ukhanakat nayrt'anxapxiwa. Ukhamarakiwa Copacabana markanxa, Mercado Santa Marta, cafetería, playan trabajapxi ukanakax walipuniwa q'umacht'apxi, wakiyt'apxi katuqt'añataki peregrinonakaru. Kunatixa wali pä marawa janipuni utjawayxanti, jichhax walipuni wakintayasipxaraki, ukhamakiwa aka Copacabana markanxa wakintayasitaski, peregrinonakaru katuqt'añataki, William, taqi chuymampi, ukhamarakiw alqirinakas wali suma, hasta q'uma isthapt'ata, ukham uniformt'ataw maestranakapax obligaraki, ukanta manq'a aljañataki, junt'um aljañataki, ukatxa sarapxañapataki, quta thiyaru, cumbreru, calvarioru, jall ukhamanakaruwa, walipuni wakintayasipxaraki Copacabana markax, ukaspaw yatiyäwixa, aka Copacabana markatpach, William. Kullaka Rosa, jisa, juma yatikiraktawa, aka pandemia janiwa anchitkamax tukuskiti Bolivia aka mundo uraqi ukch'pachansa. Ukhamaxa kunjamasa markachirinakax wakicht'asipxi phuqhañataki aka medidas de bioseguridad. Kunatixa, kunjamatix qhanañcht'askta, aka La Paz markatsa, yaqha departamento markanakasa purintapxaniw, wali phuqhapininiw amuyataxa Copacabana marka. Uksa tuqitxa kunjamasa wakicht'asipkta aka phuqhañataki medidas de bioseguridad. A ver, uksa tuqit qhanañcht'asipxita. Jisaya, mä Mercado Modelo, Mercado Santa Marta, Mercado Cafetería, 2 de Febrero, jupanakaxa bioseguridadxa wali wakintayatawa. Alcalde pachpasa walipuniraki uka gobierno municipalas wakintaykaraki, kunatixa jiwasanakaxa cuidasiskañakiwa, k'umar sarnaqañataki, ukhamaw wali wakintayataskiwa aka bioseguridad, jall ukaxa alojamientonakasa wali suma bioseguridad, jall ukan wakiyatawa, William, jupanakaxa, peregrinonakaxa, visitantinakas purt'asinipkakpana, porque qutasax wali q'umaskarakiwa, wali suma apthapt'atapuniwa, peregrinonakar katuqt'añatak, William. Kunjaskisa, kullaka Rosa, juma saskayatawa, aka niya pä marata wasitata peregrinos markanakaxa, markachirinakaxa, niya kutt'anipxi khaysa Copacabana uksa markaru. Kunjaskisa, jumax yatikiraktawa kullaka, niya pä marawa aka sañäni gremialistas, ukhamarakiw akaxa khitinakatixa hotelería tuqin irnaqapxi, jupanakas qullqi tuqit inasa jan walt'awayapxchi, aynacht'awayapxchi aka pandemia usu purinitapata. Ukampirus jichhaxa suyatati, jilpacha peregrinos purintaniñapa, ukhamata aka reactivación económica, turismo tuqinsa, wasitata nayraru sartañapataki, khaysa Copacabana markana. Jisaya, Copacabana markanxa pä maray niyasa hasta aka pandemia ukampixa jark'antatayätanwa, economiats wali aynacht'atatapuniyätanwa. Jichhaxa yasta wasitatwa sartawayxaraki aka lugar turístico, niyapiniw purt'anxapxiw jilata extranjeronakas purt'anxapxiw mä qawqhita. Pero jichhaxa aka Semana Santanxa akax bolivianos, akax departamentos, La Paz markata, Alto markata, walipuniw sarantasinipkaraki kayuki, martes jayp'ut sartanxapxi, wasuru, jall ukkhaw sartanxapxi, ukatxa, thakhinakasa, uka tránsito ukanakas walrakwa jupanakaxa uñch'ukisipkaraki, jan kuna accidentes pasañapataki. Jall ukhamakiwa Copacabana markaxa katuqt'ataski, kunatix hasta wasayp'u walayp'usa mawk'ita inasa abrigasiñapxañapawa, porque juyphirakiwa niya purnuqanxaraki, wañakixarakiw, janiw jallüxarakis, ukhamakiwa qamt'ata aka provincia Manco Cápac, Copacabana markan, William. Dios pagara, nayaru katuqt'atamata. Waliki kullaka Rosa, ukhamaw niyasa aka alwatanxa aruskipt'awayaraktan, qhanañcht'awistu kunjamas Copacabana marka wakicht'asiski. Jallakipanay kullaka. Jallakipanay, waliki, William. Markachirinaka, ukhamaw niyasa aka alwatanxa yatiyäwinakampi sarant'araktan, ukhamax Copacabana marka wali suma wakicht'asitayna, peregrinos, akax jilatanakaru, kullakanakaru, waynanakaru, tawaqunakaru katuqt'añataki. Kunjamatixa kullaka Rosa Jalja saskänxa, niya pä marawa jani utjawayxänti aka peregrinación. Jichhasti aka 2022 maranxa wasitataw kutt'atarak, ukhamaxa Copacabana markanpi jikxatasix akax Virgen de la Candelaria, janicha, ukaruwa hasta khitinakatix wali iyawsawinipxixa, jupanakax hasta kayukiw sarantapxaraki. Ukhamakiw niyasa, ukhamax khitinakatix niya chika thankinkapxi, yaqhipanaka inas jichhaki sarasipkarakchini, ukhamanakasa walipiniw qhawillt'atapxta, Copacabana markanxa aka iglesia tuqiru purt'asax, ukat yaqha chiqanakas utjarakiwa, aka playa de Copacabana, Islas Flotantes, walja atractivos turísticos ukanakas utjkarakchixaya uksa markan. Ukhamax Copacabana markaxa walipiniw arunt'ataraki aka alwatan.